ami ei ikkunu nitto suru guribong. Poilendi amar nittobo obode Phiri Elo Arekbar Biju, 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 Biju. Jiyot ongshogrohon gocchon Miss Rashmi Chakma, Gungoni Chakma, Apurba Chakma, Puchari Chakma, Licha Chakma, Manobika Chakma, Meghla o Chantana Chakma. Tarare poilendi Phiri Elo Arekbar gan nuninei ei sanskritik onusthan suru guribar lai mui hojoli gorongor. Te bekkune ami mon dinei nach sebong, gan sebong, monere hujiye. Thik age to? Tole mui nach poribeson guribatte jara ready oyon, mui tarare moncho debatte hojoli gorongor. Ami attojonor nach selong.